Titian nang berada di kawasan Jalan Teluk Tiram Laut, Kelurahan Teluk Tiram, Banjarmasin Barat nang terputus beberapa waktu lalu wayah setelah dilakukan perbaikan, kondisinya kembali memprihatinkan. Warga nang melintas pun berharap supaya titian nang hanyar sebulan diperbaiki ini segera diperbaiki kembali. Titian nang berada di kawasan Jalan Teluk Tiram Laut, Kelurahan Teluk Tiram, Banjarmasin Barat nang terputus beberapa waktu lalu, setelah dilakukan perbaikan, kondisinya kembali memprihatinkan. Warga nang melintas pun berharap supaya titian nang hanyar sabulan diperbaiki ini segera diperbaiki kembali. Kondisi titian nang menghubungkan Jalan Antasan Raden Muara dengan Gang Odi ini kada hanya mengalami kemiringan, namun posisinya pun semakin hari semakin menjorok ke tengah sungai. Titian ini saban harinya bisa bergeser antara 10 hingga 15 sentimeter, membuat warga merasa khawatir bila sewaktu-waktu titian ini kembali ambruk wan memakan korban. Untuk menahan titian tersebut, warga mengikatnya dengan tali agar kada bagarak wan bergeser. Hamdanah, salah seorang warga wayah ditakuni Prima TV tengah hari Minggu 10 September 2023 memadahkan, bila titian ini hanya sabulan nang lalu diperbaiki, namun kembali rusak. Hamdanah meminta instansi terkait untuk sesegeranya melakukan perbaikan, lantaran titian nang ini adalah salah satu akses warga untuk melakukan aktivitas mulai dari ke pasar hingga ke sekolah. Menurut Hamdanah, wayah titian ini ambruk, bersyukur ada warga nang membantu menyubarangkan dengan menggunakan pelampung. Oh, dari pasar. Tiap hari lah, Bu, melewati? Tiap hari. Nggih, nggih. Ini rumah di sini. Nggih. Kemarin waktu ini runtuh, kayak apa, Bu, pian? Jalan itu, jalan pelampung. Jalan pelampung. Ih, itu di wadah dona itu jalan pelampung. Nah, ini kan sudah diperbaiki ini, Bu. Tahu-tahu Ibu merasa nggak? Ke situ pulang. Miring. Ke sana pulang itu nah. Miring lagi kah, Bu? Miring lagi yuk itu. Nggih. Dua sekilan tuh kadadanya nah. Nggih, nggih. Asalnya sama itunya. Nggih. Kali ini belain anu anu undur ke sana pulang. Nggih. Bu, ini aja pang yang dianu aja. Ada kekhawatiran lah pian lewat sini, Bu, kalau Ada, goyang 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 goyang. Takut lah pian, Bu? Kada, bisa bakunyung. Ah, gitu. Harapan pian apa nih, Bu? Minta perbaikan lagi pemerintah benar. Lagi sebelah nih aja lagi nah. Setahu pian nih diperbaiki berapa lawas dah? Siapa yuk? Sebulan dah lah. Sebulan. Iyalah. Nggih. Kawa sudah jalan yang mana? Ini Tapi ini inggang pulang kayak itu nah, Nggih. Melayang-layang pulang. Takut roboh lah, Bu lah. Kayak kelayangan. Nggih. Nggih, nggih. Jadi harapan pian minta diperbaiki Iya, lagi. aja Karena lagi. Ini baru 1 bulan lah, Bu. Ya, ini aja lagi nah. Nah, kalau itu kuat aja lagi. Masih kawa aja. Ketua RT 30 Marjuki meminta pada instansi terkait untuk melihat hasil perbaikan dari kontraktor lantaran antara titian nang hanyar wan lawas terdapat pergeseran atau kada menyambung. Ini tambah mereng jembatannya, khawatirnya pas tebarung pengguna jalan kan bagian nah acil-acilnya anak ke pasar, kanakan sekolah, pas roboh harau memakan korban, itu yang kami khawatirkan jangan sampai terjadi gitu nah. Jadi tolong tanggapan bagian ya pemerintah kota lah dan bagi pemborongnya supaya bisa memantau kembali jembatannya ini nah. Kalau untuk ini Pak RT, jalan ini seberapa penting sih bagi masyarakat sekitar, Pak RT? Ya, memang ini kan jalannya alternatif aja lah. Kalau jalan utamanya kan ada kita di depan. Cuman ini kan kebanyakan orang yang ke pasar tuh ngambil jalan pintas. Anak ke pasar, kanakan sekolah menambus kan ke SMP 4, sekolah, lebih dekat. Puskesmas. Ya, lebih parak nih nah. Ke puskesmas, ke sekolahan, ke kelurahan bisa juga nih lewat sininya. Harapannya sendiri apa nih, Pak? Ya, harapan tuh mengharapnya sekira nyata untuk segera diperbaiki nih nah. Sebelumnya, titian ini ambruk sekitar pertengahan Juli 2023 lalu hingga memutus akses jalan. Kemudian dilakukan perbaikan wan pembangunan pada Agustus 2023, namun titian tersebut kembali mengalami kemiringan, bahkan kemiringannya saban hari semakin bertambah.